Nad maglovitim Sremom rađa se zora, troma i krvava. U dvoru knezo Časlava vlada tišina pred olujom. Vesti sa severa su mračne, mađarske čete prelaze Dunav, paleći i pljačkajući. Časlav stoji na bedemu, pogledom prelazi preko ravnica koje su bile srce njegove zemlje. Ovo je iskušenje naše vere i krvi, reče starom vojvodi Pavlu. On pokloni glavu. Gospode, daj snagu sinu Klonimira, šapta mladi knez, osjećajući težinu svake reči. U tim trenucima jutarnje tišine Srbija diše posljednjim mirom pre neminovnog sukoba, kao da se priroda sama povlači pred olujom koja dolazi. U senci starog hrasta, gde su kneževi Vlastimirovi potomci donosili odluke vekovima, Časlav okuplja svoje najodanije ljude. Tišina je gusta, a pogled svakog ratnika težak od slutnje. Nećemo se povlačiti u planine, ovo je zemlja naših otaca, kaže Časlav, dok mu glas odjekuje kao grom. Stari vojvoda Dragimir odgovara, bolje poginuti u ravnici nego gledati kako sve nestaje u pepelu. Složni u odluci, ratnici podižu ruke, zaklinjući se na vernost do smrti. Listovi hrasta drhte kao da i sami slute krv što će natopiti zemlju koja ih hrani. Kad noć prekrije ravnice, stražari duž Dunava ugledaju plamene na horizontu. Mađarske lađe klize po vodi kao tamne senke. U taboru vlada napetost. Mladi ratnici grle svoje oružje, a starci šapuću molitve. Časlav prolazi među njima, podižući moral. Ne bojte se onih koji dolaze s daleka, bojte se izdaje u srcu, kaže. Vetar nosi reči preko šatora, dok medena voda Dunava šapuće o sudbini. Tada se na obalama zapale prve vatre, znak početka pogibije. Zvona iz obližnje crkve zvone, ali niko se ne osvrće. Sve oči su uprte u tamu sa severa. U rano zoru odjek truba para nebo. Mađarske čete, krvoločne i mnogobrojne, jure kroz maglu. Časlav podiže mač visoko i uzvikuje. Za Srbiju i čast predaka. Sudari kopalja i krik konja mešaju se sa krikom ljudi. Zemlja podrhtava pod naletom čelika. Sremska ravnica pretvara se u pakao. Ipak, srpski redovi odolevaju prvom udaru, dišući kao jedan organizam. Iznureni, krvavi, ali nepokolebljivi, bore se pod zastavom dve glave orla. Do podneva polovina vojske već leži u prašini. U tom metežu Časlav osjeća kako se istorija lomi baš tu, pod njegovim nogama. Na obalama reke Vuke bitka se pretvara u pokolj. Rečni mulj postaje crven, a huk borbe odzvanja među vrbama. Časlav, umoran, ali neslomljen, sabira preostale ljude. Još jedan nalet, braćo, pokažimo im čija je ovo zemlja, viče, pa juri napred. U žalobnom jeku truba srpski ratnici probijaju neprijateljske redove. Ipak, nadmoćna sila Mađara savija njihov otpor. Konji gaze preko mrtvih, a dim zaklanja sunce. Kada vetar raznese prašinu, vidi se knez kako stoji sam, ogrezao u krvi, sa očima punim bola i prkosa. Zna da mu je vreme kratko. Kada se dan povuče, a tamna noć prekrije Srem, Časlav povlači svoje ljude prema močvarama. Nada u pojačanje nestaje. U tami dolazi vest, jedan lokalni knez, zadojen zavišću, pokazao Mađarima skroviti prelaz. Izdaja, šapće Časlav, dok ga senka obuzima. Plamen baklji titra po njegovom licu, kao da i vatra tuguje. Vojnici ćute, sluteći da se kraj približava. Zvuk konja dopire iz daljine, metal zveckne o kamen. Časlav diže pogled ka nebu. Bože, neka moje ime ne umre, makar telo moje nestalo. I te reči postaju molitva izgubljene zemlje. U predzoru Mađari provaljuju kroz močvare i opkoljavaju Časlava. Borba traje kratko. Ranjeni knez obara još jednog neprijatelja, ali sila ga savladava. Svezan, odveden je pred mađarskog vojvodu. Ti si taj što sanja o zemlji velikih otaca, ruga se neprijatelj. Časlav ćuti,
pogleda k nebu. Neko mora sanjati, makar umro zbog sna, izgovara. I u tom trenutku više nije samo čovek, već simbol naroda koji se neće predati. U daljini dim gori nad porušenim selima. Sudbina Srbina sabrala se u liku jednog zarobljenika sa plamenom u očima. Na obali Save, gde voda nosi šapat vekova, Mađari bacaju okovanog kneza u reku. Vezan u kožnim vrećama sa svojim ratnicima, Časlav dočekuje kraj sa mirnim licem. Zemljo, primi me natrag, izgovara tiho, dok hladna voda guta posljednje otkucaje. Reka postaje njegov grob, a nebo svedok večnosti. Kada se voda smiri, samo mehurići izdaju tajnu smrti velikog kneza. Vojnici Mađara okreću pogled, kao da i oni slute da su prisustvovali nečemu većem od osvete. Smiraju jedne epohe. Nakon smrti kneza, Srem tone u tišinu. Sela su pusta, crkve spaljene, a narod rasut. Samo vetar nosi pesmu o nekadašnjoj slavi. Starci po ruševinama prepričavaju o knezu koji je umro kao junak. Neće nestati ime Časlava dok se priča o njemu, kaže stari sveštenik, paleći sveću pred razorenim oltarom. U suzama i kamenju čuva se sećanje, jer narod bez prošlosti ne zna kome pripada. Tako srpska zemlja ćuti, ali u njenoj tišini živi obećanje povratka, kao da duh kneza bdije nad svakom grudvom zemlje. Prolaze godine, ali ime Časlava ne nestaje. Trgovci, monasi i ratnici prenose priče o hrabrom knezu koji nije hteo pokleknuti. Legenda se širi, postaje svetionik narodu bez kneza. U pesmama Ognjišta i pričama đeda unuku, Časlav živi kao stražar nad zaboravom. On nije mrtav, on spava dok ga Srbija opet ne zatreba, kažu. I tako mit postaje oružje protiv tame. Srem nastavlja da diše kroz uspomenu, a iznad voda Save, u magli, mnogi tvrde da i danas vide senku kneza kako stoji nad rekom, čuvajući vekovima svoju zemlju.